Jotono hambai kaisa hubar khainai taku kha gesang naro phai sokpaika जों kha hubar sandal bo khub kwsrang mo wngkha norok nugui mankha oro bo agio belasok kaiui nai holiui market dogo kariui bo phalui rang puisa ajikha omono jotono no hambai mario tini puila no taku kha kwchang deborma haike no hubar khaidi hubar khaikhe hingkaise chwng je bekar je gram o tongnai rok samung khaikaise phol kaikhaise chwng tebo unnoti wngnai hingkhe abono chwng nailainai bini oro tebo tini kaham kaham kwtwng tongo mogo damrok tongo chwng boyabo kok salainai naising tongdi. Chwng phai sokbaikhe iko kha kwchang ni oro bo iko samung khai tongo bini bario hubar khainai kha kwchang deborma chwng bo bai kok salainai bini oro mogo damrok kaiui bwswk tamo khaikhe bo tabuk tebo oro chwng asa khaio tebo bo kainani bagui manwui rok hakor khurui tongo hingkhai chwng hindi bo bai kok salainai taku chwng nono swngna muchungma hai sika taku khnakade puila no taku kha kwchang deborma nini oro chwng phai sokpaikha nungmo mogo damrok kaiui khorosok bwswk thangka naki bwswk mankha abo khe sai khwnaridi. O mogodam kaithani oda o mogodam kaithani o hingkhe ani prai oro tabuk twiwi 3000 thangui tongo ang oro ani kiphilka 4000 kiphilka ang khoros 3000 khaitino 4000 kiphilka tobo loss wngya ang mono kaham khai samung khaiui twiwi tobo ang fosol hubar no yakya khlai ang kosto mosto hingya khlai kolom tino kolom hingya khlai satung no satung hingya hai khlai fikung satung rampraui ang tobo mono hubar no ang hamjagui ani bwkhabai ang tom narakha ang ani bwkhao tongna muchungma bai ang khaikha.